Und an diesem sechsten Tag tat Gott noch etwas anderes sehr Wichtiges. Gott erschuf den ersten Menschen. Und diesen Menschen nannte er Adam. Dann blies Gott den Atem des Lebens in Adam. Wo bin ich? Willkommen in der Welt, Adam. Wer bist du? Ich bin Gott. Sieh dich um. All die Pflanzen der Erde und all ihre Samen und Früchte schenke ich dir. Und all die Tiere, auch über sie gebe ich dir Macht. All dies ist dein. Nutze es, kümmere dich um alles und beschütze es. Sitz, äh, Sitz bitte. Gott betrachtete, was er geschaffen hatte und war glücklich. Und am siebenten Tag ruhte Gott. Und Gott wollte, dass Adam an dem wunderbarsten Ort leben sollte, den es je geben konnte. Und so pflanzte Gott einen wunderschönen Garten, in dem Adam leben sollte. Er nannte ihn den Garten Eden. Gott ließ einen großen Fluss durch den Garten fließen. Und der große Fluss teilte sich in vier weitere Flüsse. Adam hatte in dem Garten alle Tiere zur Gesellschaft. Entschuldige. Adams erster Aufgabe war es, all den Tieren Namen zu geben. Die Aufgabe, die Gott mir gegeben hat, klingt nach reichlich Arbeit. Ich werde so beschäftigt sein wie, wie die Biene hier. Ich muss mein Hirn ergründen und für jedes lebende, atmende Ding den richtigen Namen finden. Oh ja. Oder vielleicht, Giraffe, will do. The jungle must be long, to one so fierce and strong. I shiver and tremble at your growl. So you, with the flowing mane, I give you the kingly name, Rory. No, that fits you poorly. Maybe lion is fine for now. Those flippy flappy things, I think I'll call them wings. And creatures they're attached to will be birds. The red breast will be robin. Ostrich, that big odd one. Parrot is the clawed one who repeats all my words. I'd say your fancy shell protects you very well, although it can slow you down a bit. So you, with the scaly skin, I name you and all your kin. Pokey, nah, too hokey. Know your wordle, be turtle, yeah, just right. The swimmers in the sea will mostly fishes be. With whale and snail and lobster, one and all. The orange one is goldfish. Cod, the ice-cold fish. Tadpole has the bold wish of one day being thrown. The way you jump around, you hardly touch the ground. And scamper so fast you're just a blur. So you, with the cotton tape, you'll be known on every trail as hopper. No, that's not hopper. Oh, I have it, your rabbit, for sure. It's still early in the day, and I'm well on my way To naming every animal I know Why there's only half a million more to go God separated the water from the dry land God made all kinds of things to put on the land There were rocks and mountains, valleys, deserts, and beaches There were big islands and little islands There were oceans and seas, rivers and lakes But there was still more to come on the third day Because God wasn't done yet It was time to make all the plants God made tall trees and short bushes Vines, ferns, leaves, and flowers God gave all the flowers a different size, color, shape, and smell And all the grasses and plants and trees That make seeds and fruits Were made on the third day too